8 citations. Thème, faute. 1. Les fautes des autres, c'est toujours réjouissant. André Gide. La citation d'André Gide, Les fautes des autres, c'est toujours réjouissant, évoque une tendance humaine à se sentir supérieur en observant les erreurs des autres. Cela peut être interprété comme un réflexe de jugement ou de satisfaction que l'on éprouve quand quelqu'un d'autre échoue ou commet une erreur. Cette phrase souligne plusieurs points. 1. Sentiment de supériorité. Lorsqu'une personne remarque les fautes des autres, elle peut se sentir mieux dans sa propre situation, comme si elle était moins imparfaite. 2. Nature humaine. Cette réaction est souvent liée à la nature humaine. Les gens aiment parfois voir que d'autres font des erreurs, car cela les rassure sur leurs propres choix et comportements. 3. Critique sociale. Gide pourrait également critiquer cette attitude, en soulignant qu'elle reflète un manque d'empathie et de compréhension envers les erreurs d'autrui. En résumé, cette citation met en lumière un aspect de la psychologie humaine où les faiblesses des autres peuvent susciter amusement ou satisfaction, tout en appelant à réfléchir sur notre propre manière de juger les autres. 2. La vraie faute est celle qu'on ne corrige pas. Confucius. Cette citation de Confucius souligne l'importance de l'apprentissage et de l'amélioration personnelle. Elle signifie que commettre une erreur n'est pas en soi un problème, car tout le monde fait des erreurs. Ce qui est vraiment problématique, c'est de ne pas reconnaître ces erreurs et de ne pas chercher à les corriger. En d'autres termes, la véritable faute réside dans l'inaction face à ces erreurs. Si l'on prend conscience de ces fautes et que l'on s'efforce de les corriger, on peut en tirer des leçons et grandir. Ne pas agir, en revanche, empêche toute progression et peut conduire à répéter les mêmes erreurs. Cette citation encourage donc la réflexion, l'autocritique et la volonté de s'améliorer. 3. On oublie sa faute quand on l'a confessée à un autre, mais d'ordinaire l'autre ne l'oublie pas. Friedrich Nietzsche. Cette citation de Friedrich Nietzsche traite de la nature de la confession et de la mémoire des fautes. Elle suggère que lorsque quelqu'un avoue une erreur ou un péché à une autre personne, il peut ressentir un soulagement émotionnel et une certaine forme de libération. En confessant, la personne se décharge d'un poids et peut commencer à oublier cette faute. Cependant, Nietzsche souligne que même si celui qui a confessé peut passer à autre chose, la personne à qui la faute a été confessée n'oublie pas aussi facilement. Cela met en lumière une dynamique importante dans les relations humaines. La mémoire des autres peut être plus persistante que celle de la personne qui a commis l'erreur. En somme, cette citation illustre le fait que les erreurs et les fautes peuvent avoir des conséquences durables dans les relations, même après qu'une confession ait eu lieu. Cela invite à réfléchir sur la responsabilité et l'impact de nos actions sur autrui. 4. En amitié, les fautes sont des crimes. Honoré de Balzac. Cette citation de Honoré de Balzac souligne l'importance de la loyauté et de la confiance dans une amitié. Quand il dit « en amitié, les fautes sont des crimes », il veut dire que dans une relation amicale, les erreurs ou trahisons sont perçues avec beaucoup de gravité. En effet, dans une amitié, on s'attend à un certain niveau de confiance et de soutien. Si un ami commet une faute, comme mentir ou trahir cette confiance, cela peut être vécu comme une trahison, presque aussi grave qu'un crime. Cela montre combien il est crucial de préserver l'intégrité et la fidélité dans les relations amicales. En résumé, cette phrase met en lumière la fragilité des liens d'amitié et la nécessité de respecter les engagements mutuels. 5. Il n'y a pour l'homme qu'un vrai malheur, qui est de se trouver en faute et d'avoir quelque chose à se reprocher. Jean de la Bruyère.
Cette citation de Jean de La Bruyère évoque l'idée que le plus grand malheur pour un être humain est de vivre avec un sentiment de culpabilité ou de regret. En d'autres termes, il souligne que le fait de se sentir en faute, d'avoir commis des erreurs ou d'avoir agi de manière contraire à ses propres valeurs peut être très lourd à porter. La Bruyère suggère que les souffrances extérieures, comme la pauvreté ou les échecs, peuvent être surmontées ou supportées, mais la douleur intérieure liée à la culpabilité est plus profonde et plus difficile à gérer. Cela renvoie à l'importance de l'intégrité personnelle et de la conscience de soi. Pour lui, vivre en accord avec ses principes et ne pas avoir de reproches à se faire est essentiel pour atteindre une forme de paix intérieure. En somme, cette citation nous invite à réfléchir sur nos actions et à chercher à agir de manière juste pour éviter ce malaise intérieur. 6. Il faut rougir de faire une faute, et non de la réparer. Jean-Jacques Rousseau. Cette citation de Jean-Jacques Rousseau souligne l'importance de la responsabilité et de l'humilité face à nos erreurs. La première partie, il faut rougir de faire une faute, signifie qu'il est normal de ressentir de la honte ou de la gêne lorsque l'on commet une erreur. Cela montre que nous avons conscience de nos actions et de leurs conséquences. La seconde partie, et non de la réparer, insiste sur le fait qu'il ne faut pas avoir honte de corriger nos erreurs. Au contraire, réparer une faute est un acte courageux et honorable. Cela démontre notre volonté d'apprendre et de grandir à partir de nos expériences. En résumé, Rousseau nous encourage à reconnaître nos erreurs et à agir pour les corriger, plutôt que de laisser la honte nous paralyser. 7. Nous oublions aisément nos fautes lorsqu'elles ne sont sues que de nous. La Rochefoucauld. La citation de La Rochefoucauld, « Nous oublions aisément nos fautes lorsqu'elles ne sont sues que de nous », signifie que les erreurs ou les défauts que nous commettons et qui ne sont connus que de nous-mêmes ont tendance à être facilement oubliés. En d'autres termes, quand personne d'autre ne connaît nos fautes, nous avons tendance à ne pas y penser ou à les minimiser. Cela peut s'expliquer par le fait que la honte ou la culpabilité que nous ressentons est moins forte si personne d'autre n'est au courant. Nous pouvons ainsi nous permettre de les ignorer ou de les effacer de notre mémoire. Cette citation met en lumière la nature humaine et notre tendance à être plus critique envers les erreurs des autres que sur les nôtres, surtout lorsque celles-ci restent secrètes. Cela soulève aussi des questions sur la responsabilité personnelle et l'auto-évaluation. En résumé, nous avons plus de facilité à nous pardonner lorsque nos fautes ne sont pas exposées au regard des autres. 8. Toutes les passions nous font faire des fautes, mais l'amour nous en fait faire de plus ridicules. La Rochefoucauld. Cette citation de La Rochefoucauld souligne l'idée que toutes les passions humaines, qu'elles soient positives ou négatives, peuvent nous amener à agir de manière imprudente ou à commettre des erreurs. Cependant, il met particulièrement l'accent sur l'amour en affirmant qu'il est la passion qui nous pousse à agir de manière la plus ridicule. En d'autres termes, l'amour peut nous rendre vulnérables et nous amener à adopter des comportements qui peuvent sembler absurdes ou excessifs aux yeux des autres. Cela peut inclure des gestes romantiques exagérés, des sacrifices déraisonnables ou des réactions émotionnelles intenses. La Rochefoucauld met en lumière la nature parfois comique ou décalée des actions motivées par l'amour, en suggérant que cette passion est unique dans sa capacité à nous faire perdre notre sens commun. Ainsi, cette citation invite à réfléchir sur la manière dont l'amour influence nos comportements et sur le fait que, malgré les erreurs que nous pouvons faire sous son impulsion, ces actions peuvent aussi être perçues avec une certaine légèreté ou ironie. Avez-vous aimé la vidéo? Si oui, mettez un pouce vers le haut. Cela aidera la chaîne et aidera les autres à la trouver. Nous ajoutons plusieurs nouvelles vidéos quotidiennement. Abonnez-vous pour ne rien manquer.